nana no. Bwkhanai bo rajak. Saku burung rong thika bole. Naige de dewana no ani suchi ses bai thangkha. 1200 ni hajira bo. Tabuk khe eko ang mushroom baja khai tongo. Omo hai mushroom hwnkhe ang chokjago. Kya hai ye, kya hai ye? Chabai ajon. Naige de. Tabole soup sidi. Tamo soup nai. Khwtwng kwrwi wngwi ma soup yangwi tongmani. Ba, kala naithok naithok bole. Kala naithok naithok. Facility koita tongo? Hai kuphur rok kwrwi bole. Oh, kuphur tongo duita. Kuphur duita si kosom khe. Kosom. Pink mang kwbang. Pink, pink. Oh, pink. Pink. Khwtwng. Hai de. Wow. Pink ni moddhe onek pink tong le. Nahari. Nwng koi dhoroner pink naigala ba, ang bo tini si nugo. Ogole pink naidi, ek, dui, tin dhoroner pink. Obo bo. He, he. Ibone ekta pink. Ibon ma, ek, dui, tin, char. Pas, soi. Hwnkhe ang tabuk subui naigena kisa. Haino ang to rwngyakho, just oborok simi khwtwng rok sorna simi rwngkha do. Hinkhe oro khwtwng sorakha, hinkhe o tola o bo. Oro bo khwtwng thepakha ta, oborok simi rwngkho. Hinkhe tabuk kisa subui naigena. Switch on khaigena. Switch on khainai. Yang bo switch on khai wngkha, light chwngkha. Hwnkhe ang tabuk khainai gana. Hwnkhe obono yathai bai ma singbo. Wait. Wngkha rasu sidi. Rasu ya ko, obo tai kwtha nangya diba. Rasu nani to nung. Khale tei bwswk. Tiri titi. Hingke tobo nung nui hani kisa le. Iko sujak ale. Iko sujak a. Tai to to. Iko mo. Sirke. Ai, kijik mo sungwi tongwi. Taka ke plau. Uff, kolomon mankha ang. Hwnkhe tini first time obo submani swrwngwi tongmani ta. Hwnkhe kumui kisa phwrwng kwlangkha miya horo, hwnkhe miya horo haino ani o ri kisa taka keplajak rok subkha. Borokni help bai no ta, hwnkhe tabuk ang niji niji khai tongo, hwnkhe tini khe day one. Hwnkhe bo koi din no mano sido saimanya kho ta, koi din nang nang no manani. Hwnkhe tamo mai khe chagana do, jibonni mai. Naige de day one no ani suchi ses bai thangkha. Iko amano obo sumale sup paikha top. Hwnkhe o wngkha bothor hai tongmani aro nangwi bai thangkha. Khibdi. Ta borok rwngwi pha bono. Hwnkhe obo to kumui phai aswk liya, kumui no se ma salai rw sinai. Joto thik tongo. Bai khe hai wng thangkha ba, kwchaui hai kheno bai thangkha tw. Hwnkhe omo hai rok ta rwngya hama ba, tai da tamo sasinai. Obo se swrwngnani, tabuk se swrwngo. Hwnkhe ba. Supmale sup mankha kaisa. Iko haino ri sijigwi supmani. Iko yango. Haikhe. Obo haino rumal haikhe supkha ta. Day one complete plus suchi bo chokha ses. O suchi no change khaisinai. Ma, bai khe bai thangkha ba. Obo round gwnang da, round. sujini packet lasa nung tukha. Ai kola. Oro koita man si do, tinta. Tinta suji man. Bai khuluk sika ang no nukliya. Ekdin siku suji kaisa rwi paikha. Khaise. Mayo. Khaise. Kolom jago. Osin themsa. Sara 12ta tam tong tabuk TV khe. Omai wng thangkha. Off khaisi na? Obo wngkha kusumai, obo se 20 taka phu. Naigadi. Tam kosom kosom rok nangjak obo. 20 takani kusumai. Hinkhe ang tabuk kaisa chai naigana. Obo je kumun wngjak obono chanai ta. Kusumai o iko. Eba duita, eba tinta mang tongo. Hwnkhe ani oro tinta khobjak. Hwnkhe ang chai tong bwla ha. O bai song, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o, hwnkhe tini khai mami song khaijak, mama song to borok kwbangma nogandi jaga jaglai wngjak, hwnkhe nokno phunukgwn. Muya hello laio. Mui songo. Jang tei tong, tei masa mami bo phaijak. Nana. Babu. Tamo. Taklu. Tabuk khe ang twi rok tuku baikha, hwnkhe ama song khe mai chala hinai tongo, ang bo yang mai chasinai, ang khe yang saichung mai chasinai. Borok aro dol khe mai chasinai. Hwnkhe ekdom mama song twi hai baikha, ang bwthai rok, dud rok, thaipung rok, tai katakuti bo tuo borok, hwnkhe chwngkha a songkha, hwnkhe katakuti bo desi togo to tiro, babuni banta hinwi nai, yang le babu a desi tok chakhe ro baijago hinwi se songliya, hwnkhe babuno khe a pengwi rwkha. Hwnkhe chwngkai tam tam songkha nongo. Chwngkhe katakuti, hwnkhe tei chakhwi, oro bo han rijak kisa. Hwnkhe mami song khai tongmani, mami chikon, awang bwthai. Hwnkhe ang tabuk mai chasinai. Bahai wngkha, awang bwthai chwng chanai. Awang bwthai, pera bai. Thoka. Obo bokhorok gwnang. Mama chasinai, tamo hwnmale bwkhwnai kisi. Mai chabai male endo. Obo khe kusumai chanai. Kusumai chabai aro norok. Obo khe mami chikon. Mama khe thwi tongo, mami chikon khe. Obo khe mami tei kaisa. Ama, kusumai se de. Ang kusumai taklai tus ma se khwasa ama le. Tus paya tola. Bini kotor kotor khodo. Tabang somnai kena. Pahador phaimani bai phaima khe khoroknwi phaima kwbangma thwibai khe tei thang bosor phaimani. Pasta to soita sata phaimani. Kai phaimani khoroknwi thwi thangbai khe. Mama song thana nai tongkha, babu bai malai tongo tabuk. Mono. Ano bo phayung song mono. In han pi khe chara, chara, ko chara sa, tangkamo chara phui phaio pi khe tabuk. Khwna mai bornai. Mami kho tex thang tong khe. Mama song rok thang paikha, hwnkhe sini mai mui tong songna nangya, hwnkhe ang tamo uansukha mama song dud rwphaimani bai sana mistona songwi chanai hinwi. Sana mistona hwnkhe ang thokjak sugo. Ama nwng thokjak sana mistona hwnkhe? Thokjak le. Ha? Thokjago. Nana burila. Tamo. Sana misto na thokjak. Tama. Misto na thokjak. Tam thokjak misto na. Hai. Tabuk ang songana, tamo bai songna hwnmale khasa mairum kwrwi, guriya mairum bai se songnai iko. Nukha? Guriya mairum bai songnai. Hwnkhe tabuk guriya mairum no chomwi rwgana. Chomwi nai srapsa tongwi nai songsinai ta. Hwnkhe norok nai tongdi tini ni vlog no. Hwnkhe iko ang mairum bo chomwi rikha, guriya mairum. Khasa bai chakhe tei thogo. Hwnkhe haiphano khasa mairum kwrwi hwnkhe guriya mairum bai no tini chasinai ta. Dud mane khwna hwnkhe maganang wng thanai, mane nosto wng thanai, abagwi tini horono songsinai. Hwnkhe dud ko cha rok nwngkha hwnkhe bo maganang haiya diba, aswk dud kahama gaini dud. Hwnkhe iko mairum bo kosom kha 10 minute bai motamuti. Omo hai kosom rok khibi rwnai. Hinkhe ang oro tejpata rwkha, elachi kisa rwkha, som kisa rwkha, hinkhe o maino ekdom kaham khe muphunnai ta, bwtwi kwbangma khe rwui, tarpore se dud rinai. Iko naigadi aswk horo, oi, tus nukliya bwla. Sa phaikha. Nukjak phaikha kisa. Bo khe tabuk se khetoni phaio. Tamo nwng utla da tan? Utla ba. Obo tlang tlang liya ta, obo tlang thangma sakhamu. Gudal. Gudal. O ayang je jaga ali kormani. Bo hwnkhe sarigo sokphaio, tini sarigo. Hwnkhe sarigo sokphaimani no kheto o ma thangkha, tamni hinmale uko kumui, kumui bai ta. O a machine bai kheto o twi swi tongo pukhirini. Hwnkhe khwna mai bornai bwla, hwnkhe al chuainani bagwi obo twi kisa kom ta, hwnkhe abagwi o machine bai twi ma tangkha, hwnkhe bo thangkha, bo thangma bagwi ama bo thana nangliya, ang bo thana nangliya, bo kwrwi hinkhe eba ama eba ang ma thangkhamu. Hwnkhe bono belai belai hambai, tini phai sokphaimani bagwi. Tini phai sokphaimani bagwi belai belai hambai, hinkhe oro nukjakgra de kisa. Yang o teisa bwskango phai light o. Tamo leta pata, tamo leta pata, tamo tong de. 1200 taka hajira bo. 1200 taka hajira marnai bongno. Bo tabo tukugra sitwng, tuku bai kok sadwan. Hwnkhe mai se kuproliyo, o mai siku. Obono se kuprunani kolmang kolmang ma tongnai ta. Wngwi ko naigadi, omo hai wngkha kwtwi ridi kha nokno phunuk manliya aphuru. Kumui phai ri tongkha, ang khaima nwngjak wngwi. Obo khe dud, obo khe dud rinai tabuk. Ei, dandal gondang tongkha. Bwswk sali. Tei bwswk. Hingke eko. Kuno planning sara bwla. Hingke aboni kuno goli hai phano nogo tongo eko. Kismis khejur rinai. Pas kutuk tong sukha bwle kormo khe kote kisa leng khe. Kuno preparation kwrwi hinkhe ba wngkonani. Khasa rok phano tonani. Hinkhe batasa bai. Batasa bai hinkhe tei thogono hinkhe batasa bo kwrwi kwtwi se ma rwsio. Nogo to kwtwi paijak tongmani ta. Hinkhe ang abono nugwi nai, ei payas chasinai hinwi nai payas songkha ta. Hinkhe payas munkha tabuk khai. Koloi phunukha nokno. Batasa tongkhe ba tei motom wngwi tongkha ta, haphang kok kwrwi. Je nogo tongmani oboni khaikha. Mama song, mama chikon dud rwphai je khlaijago wngya khe dud kwrwi wngwi nai kuno omo hai rok khlai se chajakya. Hinkhe mama chikon no bo belai belai hambai, chwngno dud rok, thaipung rok rwphaimani bagwi. Naidi, current bo kwrwi, fan choliya, kolom mani iko naidi, bukung rogo si abo kolom twi phaijak, bora serwi tong. Thokka bo bora sermani tini first class slamkha. Bazaro soho se aswk first class swlamwi phaiya na. Aswk lai thokka. Busuk thokka na, ang lai thogwi ma chakha. Uff. Kwchak kwchak, chaya chathok thok. Chwng kwchangma khe taklai mela wngkha hwnkhe bora phalnai do, tei momo phalnai do. Nwng swlamwi rwdi ang phalnai da. Norok bo phaikha mela o ang phalikha hwnkhe chaphaidi do. Ang sawano buphuru rogo bujago mela o aswk. Norokni bagwi discount 10%. Iko, agi bo serjak tongo. Tabuk serba monkha, o kari mankha. Teibo tongkha serjaknai. Omo serpaikha hwnkhe je bo tongo tha. Tabuk khe iko ang mushroom baja khai tongo. Omo hai mushroom hwnkhe ang chokjago. Hwnkhe obono obo bai tamsong kamo, twma chili song kamo, obo kotor ta yokya. Hwnkhe obo bai hwnkhe tongmani, hwnkhe obono obo bai mushroom bai baja khai tongo. Nana no bwkhanai bo rajak. Saku burung rong khe bole. Sobai koksa bangmani. Nini haino amani bo wngwi tongbaikha. Sobai koksa. Sobai koksa no hwno. Ani photo nugwi no photo bai kha photo. Nare nana sobai koksa mwkhang chukti gwnang wngma kalaikha abo. Ani bo dolo phainani. Abo 1 lakh coin ong thangkhe. Amani phaikha tabuk. 120 taka rok. Ani bo.